Yawng yawng hpe mara mu wa sai nga sai kaw na gaw, ngai mung n jaw sai. Ngwipyaw ai jahpawt manap rai u ga, anhte ndai lapran gaw Christmas aten ladaw re ai hte maren, yawng hkra hte hkamsha lam ni mung amyu myu rai na re, shawoi shaning nga yang gaw, anhte Christmas rai n dang du shi ai kaw na i, November hkan kaw na Christmas kaw gara hku mawn na, gara hku nawku daw jau na, gara hku lusha na, grai anhte myit ga ai. Anhte gaw Madu Yesu hpe lu la ai majaw, grai kabu ai majaw, Christmas poi hpe galaw na gaw rai ga ai. Mungkan mungdan shara shagu hkan mung, Karai Kasang hpe chye mada n chye mada i, kaning re ai, uhpawng shara hkan rai timung, shawa shara hkan rai timung, Christmas hpe i, mawn sumli let grai rai nna hkap hkalum ai lam ni nga ai. Rai timung, anhte Myen mungdan kata kaw nga taw nga ai ni a matu gaw, anhte gaw maning hkan kaw na nau n pyaw taw i. Rai yang gaw, dai ning mung anhte ya pyaw lu ai i, ngu shaloi, grai pyaw lu ai lam gaw n nga ai. Shaloi gaw, mawn sumli na matu, anhte a manaw manang nkau mi gaw, mawn na matu pyi, nawku ku na matu pyi naw, jahkring wa ai daw ni nga ai i. Rai timung, anhte ni ya, Karai Kasang gaw laksan anhte hpe chyeju jaw da ai rai majaw, chyeju dum poi hpe mung anhte wu wu di di jawm galaw ga ai. Ya Christmas rai sai, shawoi na zawn, kabrim tu ala, myi hprap wan ni, anhte myi yu dat ai hte myi makrim hkra grai kumla hpe shapraw nna, i, shagan ni hkum sum hpa hte anhte jaji grai mawn sumli nna hkap tau ai. Rai timung, dai ning gaw anhte ni myit masin ni gaw ndai guji guyang mahkra hpe e mating matawk kaw na hkawt, mahkra hpe hkan galaw na matu, anhte a myit ni n jin ai lam ni law law nga chye ai i. Anhte, rai timung, Christmas hpe Madu Yesu hpe tau na ngu nna lam gaw galaw ai rai timung, galaw ai ladat ni yawng shai mat wa ai. Rai yang, ya anhte dai hku nga jang gaw, dai ning gaw nau n tau wa rai saga ai kun, ngu na lam ni mung myit yu na lam nga i. Tau ging nga ai Karai hpe, dai ni anhte tau ra na re. Shaloi gara hku tau na law, mawn let tau na mai ai. Rai timung, ndai gaw mawn ai ni mada, n mawn ai ni mada, anhte a matu ahkyak dihkrai, shajin na lam, hkyen na lam gaw, anhte naga yu sai ja chyum ga hpe kalang bai n-gun la ga. Luka laika daw kaba 3, daw kaji 4, 5, 6 hpe hti na re. Nam mali kata e jahtau ai nsen gaw, dai Madu a lam lajang da mu, shi a lam matsun ni hpe shading mu, hkaraw hkamwam shagu kaput lu na rai nga ai, bum hte kawng shagu hpe daw kau lu na rai nga, magaw ai lam ni hpe shading lu na rai nga ai, machyawk marawk re ai lam ni hpe shara lu na rai nga. Shaloi, ahkrang ashan yawng gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam mu lu na mara ai. Ndai gaw anhte htaw Esaia daw kaba 40 daw kaji 3 kaw na 5 du hkra mung, ndai raw lawm ai. Ya ndai gaw kadai kaw bai du ai re ta? Ndai gaw, Madu Yesu du bau na lam, ndai gaw Yesu rai n shangai shi ai shawng gaw, hkalup sara Yawhan hku nna shi shawng shangai wa i, shi shawng shangai wa ai, ma hkum byin ai ten pyi ndai, Yesu na kanu hte hkalup sara Yawhan na kanu gaw ma hkum byin ai naw dep dat i, rai timung, ndai shi shawng shangai wa, shangai wa ai shaloi gaw, shi ndai le Yawdan hka ginwang makau hkan e, shi ndai hpe htawn tsun nga. Shi hpe grai myit mada taw nga ai, ndai Meshiya ngu gaw hkalup sara Yawhan wa she re kun nga tak ai ni nga rai timung, shi n re i, shi gaw ya hpang e du wa na dai wa she grau ai, ngai gaw dai wa na kyepdin sumri galaw na matu pyi n ging dan ai i, ya hpang e du wa na she re ai ngu hpe shi gaw tsun dan ai ngu jang sharin shaga, dai majaw, ya dai wa du wa sa na re lu, anhte yawng hkra hte shajin saga. Grai gara hku shajin na law, ndai gaw. Dai hpe shajin na matu, Madu hpe tau la na matu, shajin nan shajin ra lam re ai. Dai gaw, hpa baw shajin ra ta, dai Madu a lam lajang da mu da, shi a lam matsun ni hpe shading u, dai Madu hte anhte hkrum na re, anhte a lam matsun atsawm sha shading ga law. Ye, magyi magaw dai nau n mai ai, anhte a lam matsun ni hpe shading ga. Hkaraw hkangwam shagu kaput lu na re, hkaraw kaw e hkum tau la. Hkarawk byin taw shara ni lawan kaput u, dai ni a, ndai gaw hpa baw hpe tsun ai ta? Shi madun maw wa gaw hkrun lam re. Hkaraw ni hpe kaput u, i kawng ni hpe shara u, machyuk maruk re ni shara u nga shaloi gaw, lam gaw hkarawk byin taw jang, anhte jawn lai wa ting, lam hkawm ting, ahtu kataw hkrum wa chye ai, grup e grap e byin wa chye ai, bawng ai kawng zawn re shara ni, i, dai ni anhte grai shawoi na hta grau jat ai kawng ni nga wa sai i, shaloi gaw tsang ai nga jang gaw, dai kawng ni galaw da gaw, angwi sha n rai jang grum e gram e byin wa ai i, loi chyang chyang gaw jagrawng grawng, anhte galau ma wa baw re. Dai re majaw gaw, ndai ni hpe shara u, ya shi amnu sha sa wa lu na matu shara u. Tsun mat ai gaw hkrun lam re ai, lam re ai. Rai tim, ndai gaw hpa baw hpe tsun nga a ta ngu. Ndai gaw anhte a myit masin hte anhte a asak hkrung lam hpe tsun nga ai re. Dai majaw, anhte a myit masin kaw e, ya ndai gaw, hkaraw hkamwam shagu kaput ai ngu, anhte a myit masin gaw n hpring taw nga ai lam, tinang a myit masin gaw ra taw nga lam ni hpe lawan kaput shatsawm mu. Galoi mung, ndai hku byin u ga, ngu di, mai kaja lam, kyu kalang hpyi la yang, n-gun da ting ai lam, shaning nnan kalang du yang, kalang, dai hku byin sana re ngu dawdan da nna shakut ai lam, mungga kalang madat nna kalang, dai hku galaw sana re ngu n-gun da ting da, rai ting kaja galaw sani? N galaw byin shi i, dai hku nga yang dai hkarawk naw byin taw nga ai. Lawan di ga, dai hkarawk hpe lawan kaput kau ga. Dai ngut ai hpang, bum hte kawng shagu hpe daw kau na rai ra ai. Ngai na myit masin ni gaw bum zawn kawng zawn rai taw ai i, kadai sa timung ahtu agawng re ai wa rai taw ai i, ngai hte hkrum dat sai kaw na gaw, lama mi tsun, manang ni myit n pyaw mat hka chyu chyu rai nga ai i, manang ni hpe ahtu agawng chyu byin shangun nga ai i, ngai chyu sha she, dai kawng ni tsaw taw zawn zawn rai dum ai lam byin taw ai i, yawng hkra hte hpe yu yang yu pawt na zawn re ai, ngai zawn atsawm n galaw ai ngu tsun na zawn chyu chyu re re yang, kadai sha kaja dik htum rai, ngai sha kaja dik htum byin taw ai i, dai hku nga yang, ngai sha kaja dik htum ngu ai gaw, anhte a Karai masa chyum masa kaw jaw ai i, dai re majaw gaw, yawng hpe yu pawt na zawn rai sai, ngai chyu sha, yawng yawng hpe mara mu wa sai nga sai kaw na gaw, ngai mung n jaw sai, dai gaw ngai gaw kawng zawn rai taw sai re, dai majaw, ndai chyeju kumhpa re n di jaw ta gaw, ngai hkrai sha kawng sai kaw na gaw n jaw sai, dai majaw ndai gaw, bum hte kawng shagu hpe daw kau lu na rai nga ai, hpa ya madu sa sana re lu, madu hpe tau la na re, dai majaw anhte a myit masin hpe dai kawng ni shara kau ga, magaw ai lam ni hpe shading lu na rai nga ai, magaw taw ai myit masin nga ai i, yu pawt nna mi rai rai, yu manawn nna mi rai rai, n yu ra nna mi rai rai, masha ni hpe n hkrak ai hku na, maw lanyet hku nna, n tsun n ngang ai hku nna, n jaw n ngang ai hku na, n tara ai hku na, ngai nan nan tsun shaga myit mang galaw taw nga a kun? Dai zawn re magyi magaw byin taw myit masin ni lawan shading kau ga, Madu hpe tau la ra ai majaw re. Htaw gat kaw na myit hprap wan sa mari kyin ai, mai ai Madu hpe tau na, dai mung mai galaw, dai kumla re. N galaw n mai gaw ndai re, anhte a magyi magaw re ni lawan shading ga, machyawk marawk re ai lam ni hpe shara lu na rai nga ai. Machyawk marawk byin jang galoi mung ding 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 nga nna anhte gaw jawn hkawm ra taw nga ai. Dai shaloi gaw na chyang gaw hkumhkrang na matu n hkrak ai. Dai majaw, galoi mung ma-ut nga taw ai zawn zawn rai nna, anhte ni gaw machyawk marawk byin taw dai ni hpe shara ga, ndai gaw Karai Kasang a matu mai kaja lam a matu anhte gaw shara ga. Shaloi, dai shaloi she ahkrang ashan yawng gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe lu la na ra ai. Dai majaw, tsawra ai anhte bungli yawng hkra hte, dai ni Madu hpe tau na ngu shaloi, kaning re hte anhte jawm tau ai, gara hku mung tau ga, byin da masa kata kaw, ngai gade ram sha mawn na, ngai gade ram sha jahkying na, ngai gade ram n kam galaw ai, gade ram galaw kam ai, kachyi pyi n kam galaw ai, mi nga timung, ndai hkrang shapraw ai daw de gara hku mi re rai ting, anhte a matu atsawm galaw ai mi rai rai, n kam galaw ai mi rai rai, galaw nan galaw ra ai lam gaw, anhte a myit masin hte anhte a asak hkrung lam gaw hkyen ra nga ga ai. Dai majaw, Madu hpe tau la na matu, anhte yawng hkra hte hkaraw hkam wam shagu hpe kaput kau ga law, anhte a myit masin hpe, anhte a myit masin hte asak hkrung lam kaw na bum hte kawng ni hpe daw shara kau ga law, magaw ai lam ni hpe shading kau ga law, machyawk marawk re ai lam ni hpe shara nna, dai ni Madu hpe anhte rau sha matut na bai jawm tau sa wa ga, ngu di saw ai re law, yawng hpe chyeju grai kaba sai.